Ayat yang ke-50 dalam surat Al-Kahfi, berita yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Khabar yang tidak ada bagi manusia cara untuk mengetahui kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui dan memberitahu. Bila ada khabar, manusia boleh mencari sumber khabar itu daripada mana. Di dunia ini kalau kita terima berita, kita boleh cari, boleh siasat sumbernya berita itu daripada mana. Tetapi bila berita hal-hal yang gaib, daripada mana manusia akan mencari tahu? Atau berita itu bila hal-hal yang akan berlaku di masa akan datang, siapa yang akan memberitahu? Atau berita itu ribuan tahun yang sudah berlaku, siapa yang boleh memberitahu? Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita satu berita kepada manusia yang manusia waktu itu belum lagi dicipta. Yang manusia belum lagi wujud. Kita semua ini belum ada lagi, tapi berita itu diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah berita itu? Jadi di sini kita talaqi al-khabar, kita menerima berita atau khabar dari Allah Subhanahu wa taala. Tentunya hal-hal yang diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hal-hal yang tidak mudah orang boleh mencari tahu khabar itu kecuali Allah taala. Katanya wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Ketika kami berkata kepada para malaikat, sujudlah kamu wahai malaikat kepada Adam, maka sujudlah semua kecuali iblis. Kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Dia, iblis itu golongan jin dan dia keluar daripada mentaati perintah Tuhannya. Ayat ini berbicara tentang pertembungan antara akal dengan perintah Tuhan. Pertembungan antara logik dengan wahyu. Ketika berhadapan pertembungan antara wahyu dengan akal, yang dikedepankan itu adalah wahyu, yang diketepikan akal. Walaupun fungsi akal itu untuk membezakan mana betul mana salah, walaupun fungsi akal itu untuk berpikir bagi manusia yang memberi manfaat kepada dia, tetapi akal ini mempunyai limitasi atau limit yang tak boleh ia lepas. Dan konsekuensi akal pada apa batasan yang ia tidak boleh melepasinya, maka akal sendiri pun agree untuk tidak boleh melepasi hal-hal yang tak boleh disentuh oleh akal. Akal sendiri pun akan terima, sebab bukan dia punya bidang, beyond dia punya kemampuan. Akan tetapi bila akal digunakan lebih kepada kemampuannya, di sini akan berlaku kekeliruan. Apa sebabnya? Akal campur tangan pada ruang yang tak sepatutnya akal itu terlibat. Apa itu? Perintah Tuhan. Perintah Allah Subhanahu wa taala tidak boleh ditimbang oleh akal. Perintah Allah Subhanahu wa taala tidak boleh untuk dinilai oleh akal patut buat ke atau tak patut buat. Akal hanya boleh terima perintah Allah. Perintah itu masuk akal atau perintah itu tak masuk akal. Perintah itu nampak elok atau perintah itu nampak tak elok. Akal hendaklah berhenti pada limitnya. Ketika wahyu datang, akal tidak punya hak untuk menilai dan menimbang wahyu. Yang ada, akal menerima. Yang ada, akal mencari tahu hikmah di sebalik perintah. Bukan menimbang. Perintah itu boleh saya buat atau tak buat ya. Saya tengok dulu. Dalam hal ini, antara manusia yang diberi akal dengan Tuhan yang memberi wahyu, tugas kita akal, manusia yang diberi akal, sami'na wa ta'ana. Kita dengar, kita patuh. Patuh itu maksudnya terima, buat. Disuruh buat, buat. Disuruh jangan buat, jangan buat.
tanpa kita tahu. Kenapa mesti kita buat? Kenapa kita tak buat? Akal pada wahyu seperti itu. Walaupun pada akhirnya akan mencari tahu kenapalah, tapi bukanlah bermakna kalau tidak tahu, bermakna perintah itu tidak boleh dilaksanakan. Walihada dalam ayat ini ketika iblis diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala sujud kepada Adam. Dan berbicara tentang sujud pada Adam mempunyai beberapa maksud. Apa itu arti sujud? Bolehkah orang sujud pada orang lain? Pada dasarnya sujud itu pada syariat terdahulu itu dijadikan sebagai suatu ibadah penghormatan. Bukan sujud sembah. Kalau sujud sembah hanya kepada Allah Ta'ala. Tapi sujud penghormatan walaupun bentuknya sama tapi yang berbeza maksudnya. Bentuknya sama. Apa itu? Meletakkan dahi ke tanah. Tapi maksudnya beza. Sujud pada Allah sembah. Tapi sujudnya para malaikat kepada Nabi Adam, sujud hormat. Sujud taat perintah Allah. Sujudnya adik-beradik Nabi Yusuf yang diperintahkan atau yang sujud kepada Nabi Yusuf seperti diceritakan oleh Allah dalam Quran, itu sujud hormat, bukan sujud sembah. Jadi pada sujud itu yang membezakan yang mana betul, yang mana tak betul pada syariat yang terdahulu, itu niatnya apa? Kalau sujud hormat menjadi satu ibadah satu ketika dahulu. Pada syariat sebelum syariat Nabi Muhammad SAW. Kalau sujud sembah, tidak boleh kita meletakkan dahi untuk sujud kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Perintah sujud itu yang pernah dahulu disyariatkan sebagai sujud hormat, pada syariat Nabi Muhammad itu dihapus. Tak boleh. Dalam syariat Nabi Muhammad tidak ada hormat dalam bentuk sujud. Kalau begitu sujudnya orang dulu hormat salah ke? Tak salah. Sujud hormat pada syariat dahulu betul karena itu perintah Allah pada syariat dahulu. Sujud hormat pada syariat Nabi Muhammad salah sebab Allah larang sujud pada syariat Nabi Muhammad SAW. Jadi bukan pada hakikat sujudnya. Karena hakikat sujudnya dahulu pernah boleh, sekarang tidak boleh. Tapi hakikatnya perintahnya, wahyunya. Kalau dahulu boleh, syarat ini tidak boleh. Siapa yang menentukan? Yang menentukan adalah yang suruh dahulu sujud, yaitu Allah Subhanahu wa taala, yang sama juga suruh kita untuk tidak sujud kepada sesiapapun di atas muka bumi ini, walaupun sujud hormat. Jadi kalau ada orang sujud pada orang lain, contoh, ada orang sujud pada orang lain. Kononnya umpama murid sujud kepada gurunya. Apa hukumnya? Dosa. Adakah syirik? Belum tentu. Kalau setiap sujud pada orang itu diartikan syirik, kenapa malaikat sujud kepada Nabi Adam? Kalau setiap sujud diartikan menyekutukan Allah, kenapa adik-beradik Nabi Yusuf sujud kepada Nabi Yusuf? Yang membezakan, nawaitu. Apa maksudnya? Kalau sujud kepada gurunya sembah, syirik pada Allah. Kalau sujud pada gurunya karena hormat, dia berdosa. Tapi tidak syirik. Dosa, iya dosa. Apa pasal? Syariat ini larang untuk sujud pada orang lain. Kalau aku perintahkan orang sujud pada orang lain, aku perintahkan istri sujud pada suami. Tapi tidak diperintahkan untuk sujud. Karena besarnya hak suami kepada istri. Tapi dilarang sujud hatta istri kepada suami, walaupun hak suami itu besar kepada istrinya. Apa sebabnya? Syariat larang. Dan di sini kita memahami bagaimana perintah Allah berupa wahyu atau Rasulnya dalam berupa syariat yang juga penyampai wahyu dari Allah Subhanahu wa taala dengan akal fikiran. Iblis tidak melihat perintah Allah sebagai wahyu. Iblis menjadikan akal fikirannya setanding dengan wahyu. Iblis menganalogi
Wahyu dan perintah dari Allah dengan akal pikirannya. Katanya ketika diperintahkan sujud kepada Nabi Adam dan dia tidak mahu sujud, apa kata iblis? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Mana boleh aku sujud kepada dia? Kata siapa? Kata iblis. Apa dalilnya iblis? Analogi. Guna akal. Katanya mana boleh ini tanah, ini api. Awak disuruh sujud itu pasal tanah dan api ke atau yang pasal perintah Tuhan kepada awak? Kata. Api lebih baik daripada tanah. Walaupun itu tidak ada perbandingan, mana boleh dibandingkan api dengan tanah. Api asal usulnya bezo, tanah asal usulnya bezo. Kalau dibandingkan tanah di Raup dengan tanah di Kuala Lumpur, sama-sama tanah boleh lah nak bandingkan. Ya tanah Raup boleh dapat durian susangking, sama-sama tanah, barulah logik untuk membandingkan. Tapi api dengan tanah, mana boleh mau dibandingkan, tak ada kaitan langsung pun. Tapi dia menggunakan akal, walaupun bukan pada tempatnya, naftarid. Anggaplah analogi iblis betul. Anggap tanah lebih baik atau api lebih baik daripada tanah. Yang suruh kamu sujud itu siapa? Takkan kamu lebih pandai daripada Allah Subhanahu wa taala yang suruh kamu sujud sehingga kamu nak berdialog, nak berdalih dengan Allah Subhanahu wa taala untuk menolak perintahnya? Yang lebih tahu kalau api lebih baik daripada tanah, kalau betul itu siapa? Yang cipta api dan tanah atau kamu yang dicipta? Tapi iblis guna akal. Akalnya terisi dengan hawa nafsu dan hasad dengki. Baru dia kata, macam mana aku nak sujud kepada dia? Engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Ana khairu minhu, aku lebih baik daripada dia. Fahim dong. Jadi di dunia ini bila kita berhadapan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, hukum hakam Allah, akal ini jangan dijadikan alat untuk menimbang perintah itu boleh diterima atau tidak. Akal ini hanya bersedia macam bekas terbuka. Marhaba ya Rab. Labbaik ya Rab. Saya bersedia ya Rab. Paham tak kisah. Nanti dulu. Terima dulu. Yang bagi perintah adalah Tuhan. Fahim dong. Jadi elakkan daripada kita senantiasa menggunakan akal pada perintah untuk menimbang betul atau tidak. Tapi gunakan akal untuk mencari hikmah di sebalik perintah Allah Subhanahu wa taala. Terkadang beberapa hal kita tak boleh nak cam. Maghrib 3, subuh 2. Asar 4. Kenapa terlibat 4 semua? Kenapa bukan 40? Kenapa tawaf 7 bukan 70, bukan 6, bukan 9? Kenapa sa'i juga 7 juga? Kenapa mesti daripada Hajar Aswad bukan daripada rukun Yamani atau rukun Syami atau rukun Iraqi? Kenapa mesti pergi haji, pergi ke Mekah situ? Tak boleh bikin Kaabah sendiri dekat Kuala Lumpur sini. Sama-sama boleh tawaf juga. Kalau nawaitu juga pun haji juga. Perintah Tuhan seperti itu. Disuruh haji pergi ke Mekah. Faham tu? Dan di sini kita belajar tentang apa? Tentang wahyu itu diterima, dicari hikmah, bukan dinilai dan ditimbang. Betul ke atau tak betul? Supaya tak tergelincir seperti yang berlaku kepada iblis. Jadi, membahaskan berkenaan dengan sujud, saya sudah jelaskan. Arti sujud, meletakkan dahi ke tanah. Dahulu terdapat 2 makna sujud. Sujud sembah dan sujud hormat. Yang dilarang sujud sembah, yang dibenarkan pada syariat dahulu sujud hormat. Pada syariat Nabi Muhammad, sujud sembah hanya kepada Allah dan dilarang sujud hormat kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Tak ada bentuk sujud kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua hikmah yang saya sebutkan berkenaan dengan pertemuan antara akal dengan wahyu. Wahyu wajib untuk diterima. Sikap kita hamba kepada Allah, sami'na wa ata'na.
Pernah berlaku di zaman Rasulullah SAW ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhuhu yuhasibkum bihillah, fayaghfir liman yasha wa yu'adzibu man yasha." Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah SAW. Sahabat merasa ayat ini adalah ayat yang tak boleh dilakukan atau dilaksanakan. Katanya, kullifna ma la nutiq. Ini perintah Allah terlalu berat, kita tak mampu nak buat. Perintah Allah terlalu berat, tak mampu nak buat. Apa perintahnya? Lillahi ma fis samawati wa fil ard. Milik Allah semua di langit dan apa yang ada di bumi. Wa in tubdu, kalau kamu tampakkan apa yang kamu buat atau kamu sembunyikan dalam hati, tak ada orang tahu, Allah akan hisap perbuatan kamu yang nampak dan Allah akan hisap perbuatan kamu yang tersembunyi dalam hati kamu. Yang nampak dihisap wajar, tapi dalam hati dihisap. Termasuk dari perbuatan-perbuatan yang kita tak sengaja. Contoh, kita buruk sangka pada orang dalam hati tak sengaja. Atau terlintah dalam hati kita maki kepada orang itu. Bukan kita nak maki, tapi terdetik dalam hati. Yuhasibkum bihillah. Dihisap oleh Allah Ta'ala. Sahabat bagi tahu, ya Allah, ya Rasulullah, macam mana kita nak dihisap semua benda itu? Sementara kita tak boleh kawal kita punya perasaan. Perasaan dalam hati yang kita tak boleh kawal, dicatat oleh Allah, akan dihukum kalau itu salah. Ini kan di luar kawalan kita. Macam mana akan dihisap oleh Allah? Logik akan berbicara seperti itu, akal akan berbicara seperti itu. Bukankah itu secara logik? Betul kan? Secara akal, macam mana kita akan hisap benda yang kita tak mampu nak tunaikan atau nak amalkan? Apa kata Nabi SAW? Kamu jangan menjadi seperti Bani Israel. Kalau diberi perintah oleh Allah, mengatakan sami'na wa asaina. Kita dengar perintah Allah, tapi kami tak patuh pada perintah Allah. Walakin qulu sami'na wa ata'na. Sikapi perintah Allah, kami dengar, kami patuh. Nak dihisap ke, tak dihisap ke, yang lebih tahu tentang kita itu siapa? Kita sendiri atau yang cipta kita? Robot dengan yang buat robot, mana lebih pandai? AI dengan yang buat AI, siapa lebih pandai? Kan alat itu, walaupun AI nakal juga, kadang-kadang tak nak ikut cakap juga. Faham dong? Maka ditegur oleh Nabi, qulu sami'na wa ata'na. Taklah kamu berkata sami'na wa ata'na, kami dengar, kami patuh. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana, rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu min qablina. Amana ar-rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ayat ini turun amanar rasul setelah para sahabat mengatakan sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami patuh. Baru ayat kedua turun meringankan kepada kaum muslimin yang dicatat, yang hanya ditampakkan, yang disengajakan, tapi yang terlintas dalam hati tidak dicatat. Datang daripada mana keringanan itu setelah kaum muslimin akur dengan perintah Allah dengan mengatakan sami'na wa ata'na. Seakan-akan ayat pertama ujian dari Allah, nak tengok kau dengar cakap aku, mau terima cakap aku atau tidak? Atau nak jadi seperti Bani Israel, dengar tapi tak mau patuh. Dan di dalam kita berhadapan dengan hukum hakam Allah. Sami'na wa ata'na. Warisan laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan. Sami'na wa ata'na. Nafkah laki-laki wajib kepada perempuan, bukan perempuan kepada laki-laki. Sami'na wa ata'na. Aurat kena tutup perempuan seluruh tubuh badannya kecuali wajah dan juga telapak tangan menurut sebagian madhab. Kenapa tidak ditampakkan rambut atau yang lainnya? Sami'na wa ata'na. Kenapa dalam masalah rumah tangga yang bertanggung jawab itu laki-laki bukan perempuan? Sami'na
wa ata'na. Itu dulu diambil. Baru dicari hikmah pada setiap hukum hakam yang ada. Ya, supaya tak tergelincir kepada apa yang berlaku kepada iblis ketika diperintah, dia menganalogikan perintah Allah Subhanahu wa taala sehingga ia tergelincir dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala.